Melody 老师。然后今天的话呢，老师会跟大家分享的是我们的 SPM Guided Writing Part 2的部分 Module 6的这个作文。OK， 当然这个作文呢，老师是 Paper 2的部分，你应该都知道这个格式了，对吗？OK， 所以呢，今天我们会学这个 Part 2的 Guided Writing 125到150个字。所以呢，当然它的 Marking Scheme 的话，这个之前老师也是有分享过的 Content, Communicative Assessment, Organization and Language， 然后各占5分，所以总分20分。所以我们来看一下今天我们要学的题目。OK， 我们今天学的是关系到 Environment 的 Theme。Your class has been discussing about some countries are now banning plastic bags in shop. Your English teacher has asked you to write an essay about this. Okay, in your essay, you should write about the effects of using plastic bags. How can the shop ban plastic bags? Is this a good or a bad thing for shoppers? Okay, 所以呢，我们今天要写的题目呢，关系到 banning plastic bag， 就是说今天到底这个 plastic bag 啊，很多国家都开始在不要用这个塑料袋了，对吗？所以到底 effect 叫做后果 ，OK？ 到底用这个 plastic bag 呢有什么样的后果？然后呢，这个店呢，这些全部怎样子就是 ban 这个 plastic bag， 然后对我们 shopper 来讲呢，好还是不好？所以我们先要 brainstorming 一下这个主题先 ，after that 我们写的时候会比较简单，可以吗？OK， 这样我们来看一看这个部分啊 ，The effects of plastic bag，OK， 到底它有什么样的一个后果 ？OK， 同学们你可以自己思考一下，用很多塑料袋啦，它到底对我们环境会造成什么样的影响呢 ？OK， 第一个，不知道你有没有看过 ？OK， 这个非常多的这个什么垃圾在海洋里面，然后这个鱼会不小心以为这个是 jellyfish，OK， 然后就去吃它 ，but it is a plastic。Right, okay, 第一个 water pollution. Another one, possess threat to marine life. 就会造成一些威胁，对于这些海洋生物造成这个威胁。OK， 然后再来 how can the shop ban plastic bag? 到底店要怎样子去阻止呢 ？OK， 第一个可能要收费，用 plastic bag 的话要收费。第二个呢，可以带这个环保袋或者是卖环保袋给这些 shoppers。然后到底这个方式好吗？对于我们这个买东西的顾客啊，就我们去买东西啦，消费者好不好？其实是好的，因为可以保护环境，可以吗 ？OK， 所以呢，我们一开始在写作文都一定要先 brainstorming 整个流程，你到底等一下内容要怎么写 ？OK， 因为你有了内容，等一下你在写的时候，你比较不会卡着，然后不知道怎么样接下去。所以呢 think before you write, okay, water pollution, the effects, okay, and then possess threat to marine life. How can the shop ban plastic bag? Okay, charge for plastic bag, and then sell reusable bag to shopper. 就卖那些环保袋给这些顾客，然后好吗 ？Good thing, okay, shopper will make it a habit to bring their own reusable bag. 他们可以自己带自己的这个环保袋去，在买东西的过程当中。OK， 所以呢，老师会教你一些 useful 的 phrases，OK， 你可以把它记录起来，以后写关系到 environment 的题目，其实可以拿来运用。A simple step today contribute to a huge tomorrow, huge difference tomorrow. In this day and age, plastic bag is no stranger to all of us. 我们对 plastic bag 已经不再陌生了。如果你有听老师之前的这个 video 啊，其实这个字老师在之前的 video 都有教过了。所以你看到吗？这些字可以一直不断的去运用，然后运用的过程当中，你就可以怎么样？你就可以很记得这个字啊。不只是可以用在这篇题目罢了，很多题目都可以运用的。Going eco-friendly, OK， 或者是 going environmentally friendly is not merely a fad 或者是 craze， 只是一个暂时的狂热，就大家觉得不要用那个 plastic bag， 大家就 OK 咯，不要用 plastic bag， 但是过来一阵子又恢复用回 plastic bag。就不是一个狂热而已 ，but an action to be implemented， 它是一个需要被执行的行动。People today are not unfamiliar with， 看到这个字吗？这个字是很好的 ，are not unfamiliar with。familiar 叫做很熟悉 ，unfamiliar 叫不熟悉 ，not unfamiliar 叫不是不熟悉，代表很熟悉。Terms such as going eco-friendly and environmentally safe。所以这些句子呢都是很好的句子。We should adopt nature-friendly practices and promote sustainable
living 啊，要去推广一个生态的平衡。OK， It is hoped that our planet remains a valuable place to live in for a long time to come, so that our future generation can enjoy it just as we have. OK， 所以呢，我们的未来的这个下一代也可以享受这个部分。OK， 就是享受我们的环境，所以我们要保护好现在的这个环境。OK 吗？可以啊，所以这些句子呢，你都可以把它学起来，然后在写作文的时候都可以拿来运用，还是没有问题的。OK， 然后第一段 ，OK， 可能我们可以写的方式，第一段，in this day and age， 在现今 ，plastic bag is no stranger to all of us. Every day, millions of plastic bags are used by shoppers and then thrown away. 看到吗？它被使用，然后过后就被丢掉了。Obviously， 很明显的 ，plastic takes years to disappear, as plastic is non-biodegradable， 无法化解的，因为它要用很长的时间呢，才可以来化解这个 plastic， 明白吗？然后再来第二段 ，OK， 老师给你一个小小的方式，你可能可以自己想办法造句出来。水源被污染，第一个他们的这个 effect 啊 ，OK，one of the effects is it causes water pollution， 对吗？然后再来这个对海洋生物造成一些威胁，你可以尝试写一下，因为这个造成威胁，老师在上一篇作文也是有讲到 ，OK， 所以你可以的话，你就每一个 video 你都可以听，这样的话你每一个部分你都可以学到。很多报道海洋生物吃了 plastic 窒息死了。然后直接死掉 ，suffocated to death。OK， 我们吃的海鲜也有可能有 plastic。OK， 你可以想一想怎么造这些句子。OK， 这个 do it yourself。然后再来第三段。OK， 有一个 new concept。There is a new concept。OK，called packaging-free grocery shopping， 就是完全没有给你塑料袋那一些。OK，it is good for shop to charge for plastic bag。就是很好，这些店呢可以去 charge 这些 plastic bag。Okay, for example, many major stores, are charging for plastic bag or sell reusable bag to customers, reducing the reliance on plastic bags. 这些句子你可以自己尝试造句，明白？还要表达的意思叫做很多商店呢开始没有给这个塑料袋了。然后呢，商店如果今天是 charge 这个钱plastic bag 是很好的。然后很多店呢也是开始在charge 钱，好像我们马来西亚也是有20 cent，OK， 一个 plastic bag， 对不对？通常你会觉得讲，哎呀，给他了，20 cent 便宜，对啊，但其实不是便宜的问题，是会污染环境，所以也有很多地方它也是在卖这个再循环的环保袋，可以。然后第四段 ，OK，simply put，OK， 坦白说 ，it is a good thing to ban plastic bag， 是好的 ，shopper can make it a habit。变成一个习惯 ，to bring their own reusable bags. Going eco-friendly is a must. 所以我们环保啦是一定要的。Remember, every little bit counts. So please say no to plastic. 所以我们一定要向塑料袋说不，可以明白吗？所以这边我们只是写4段就 OK 了 ，OK， 写4个段落，因为它125个字到150个字。所以你把整个段落写上来的话呢，基本上都会超过这个字数，会超过一个部分。所以要看你的学校老师他到底接受吗？超过多少个字数？其实呢，在这个写作文里面如果你超过一点字数，其实是接受的，是没有很大问题的。不过还是要看回你的学校老师的改法，明白？可以吗？所以这个的话呢，是我们今天的这个关系到 environmental plastic bag 的一个作文的部分。所以老师也希望你可以把它学起来，因为这个题目呢是在你的课程里面是需要学到的 for SPM。OK， 好，所以老师有一个 spelling corner。The first one possesses threat， 造成威胁。OK， 第二个 contaminated 或者是 polluted。OK， 你可以讲 one of the effects of using plastic bag is it pollute the water。OK，it pollute the sea 也可以。然后再来 detrimental harmful plastic bags are harmful to the marine life。然后 non-biodegradable plastic bag 是不能够化解的。然后再来 suffocated to death，OK， 窒息而死。OK， 最后 make it a habit，OK， 变成一个习惯。所以呢，你可以把这些生字呢 spelling 学起来，然后你在家里的时候可以给自己复习，然后再读回去这些生字。
可以吗 ？OK， 所以呢，希望老师的分享有帮到你。OK， 记得要 subscribe 老师的 YouTube 频道哦。OK， 我们下次见。好的 ，OK， 好，拜拜。